Mae hanes deddfu Cymru ei hun yn mynd yn ôl y tu hwnt i ddyddiau Hywel Dda, sef brenin ar Gymru yn y 10fed ganrif, a drefnodd gyfreithiau Cymru. Daeth Cymru o dan reolaeth Lloegr ym 1282, ac yn ddiweddarach daeth yn aelod o'r Deyrnas Unedig. Yn fwy diweddar, cynhaliwyd pleidleisiau cyhoeddus a elwir yn referendwm i benderfynu a ddylid gwneud penderfyniadau ynghylch materion penodol ar gyfer Cymru yng Nghymru, sef proses a elwir yn ddatganoli. Pleidleisiodd Cymru dros ie ym 1997 ac ym 1999 daeth Cynulliad Cenedlaethol Cymru i fodolaeth. Bryd hynny, phwerau cyfyngedig iawn i wneud deddfau oedd gan y Cynulliad. Ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros gael rhagor o phwerau deddfu. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym a newidiodd enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, a elwir yn gyffredin y Senedd, i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi tyfu. Nawr gall y Senedd gytuno'r drethu yng Nghymru, gwneud deddfau ar lawer o bethau sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd, fel ysbytau, ysgolion, trafnidiaeth, ffermio a'r ymgylchedd. Yn sgil y gyfraith hon, cafodd yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiad y Senedd hefyd ei ostwng i 16 mlwydd oed. Ystyr hyn yw bod gan pobl ifanc 16 ac 17 oed lais i fynegu pwy sy'n ei cynrychioli. Ym mis Mehefin 2024, pasiwyd cyfraith newydd sy'n arwain at newidiadau mawr i'r Senedd. Mae'r newidiadau'n cynnwys system pleidleisio newydd i ethol 96 o aelodau yn lle'r 60 ar hyn o bryd, a fydd yn cynrychioli 16 o etholaethau yng Nghymru. Mae'r gyfraith hefyd yn golygu bod rhaid i unrhyw un sy'n sefyll fel ymgeisydd mewn etholiad y Senedd fyw yng Nghymru, a chaiff yr etholiad ei gynnal bob 4 blynedd. Cyflwynwyd y gyfraith hon oherwydd bod cyfrifoldebau'r Senedd wedi cynyddu'n fawr ers iddi gael ei chreu ym 1999. Mae bellach yn gallu deddfu a phennu trethu yng Nghymru, ac felly gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar fywyd pob un ohonom yng Nghymru. Bydd cael rhagor o aelodau yn gwella gallu'r Senedd i herio ac edrych ar gynlluniau Llywodraeth Cymru a'i gwariant ar faterion pwysig fel ysbytau, addysg a thrafnidiaeth. Bydd hefyd yn gwella cynrychiolaeth i chi a'ch cymuned. Bydd cael 96 o aelodau yn arwain at fod y Senedd yn debycach i wledydd eraill o faint tebyg i Gymru, fel yr Alban sydd â 129 o aelodau, a Gogledd Iwerddon sydd â 90. Ond sut ymai'n gweithio? Sut mae aelodau o'r Senedd yn cael eu hethol felly? Fe'i gelwir yn aelodau o'r Senedd neu AS yn fyr. O 2026 ymlaen, caiff Cymru ei rhannu yn 16 ardal, sef etholaethau. Bydd pob etholaeth yn ethol 6 aelod. Hyn yr etholiad y flwyddyn nesaf, bydd y pleidiau gwleidyddol yn paratoi rhestrau gyda hyd at 8 ymgeisydd ar gyfer pob etholaeth. Gall ymgeiswyr annibynnol nad ydyn yn rhan o blaid wleidyddol sefyll mewn etholiad hefyd. Ar ddiwrnod yr etholiad, byddwch yn cael papur pleidleisio a bydd gennych un bleidlais dros y blaid neu'r ymgeisydd annibynnol yr hoffech iddo eich cynrychioli yn y Senedd. Os bydd plaid yn ennill digon o bleidleisiau, bydd yn ennill un neu fwy o seddi yn y Senedd. Felly, os bydd plaid yn ennill 2 sedd mewn etholaeth, bydd y 3 pherson uchaf ar ei rhestr yn dod yn aelodau dros yr etholaeth honno. Os bydd ymgeisydd annibynnol yn ennill digon o bleidleisiau, bydd hefyd yn dod yn aelod o'r Senedd ar gyfer y etholaeth honno. Felly, at ei gilydd, bydd gennych 6 aelod sy'n eich cynrychioli yn y Senedd. Mae hyn yn gwneud hi'n fwy tebygol y bydd o leiaf un o'r aelodau yn cynrychioli'r blaid yr ydych chi'n ei chefnogi, a'i bod yn rhannu eich barn ar fater penodol. Fel arfer, y blaid sy'n ennill y nifer mwyaf o seddi mewn etholiad y Senedd fydd yn ffurfio Llywodraeth Cymru. Os na fydd unrhyw blaid yn ennill mwyafrif o seddi yn yr etholiad, yna gall 2 blaid neu ragor drafod gweithio gyda'i gilydd neu ffurfio Llywodraeth glymblaid. Mae hyn yn debygol o ddigwydd os na fydd unrhyw blaid yn ennill rhagor na hanner y seddi.
Mae'r aelodau yn dewis llywydd sy'n cadeirio cyfarfodydd yn y Senedd. Mae nhw hefyd yn dewis y prif weinidog sy'n cael ei benodi gan y brenin i arwain Llywodraeth Cymru. Bydd y prif weinidog yn penderfynu, gyda chymeradwyaeth y brenin, pa aelodau o'r Senedd ddylai ymuno â Llywodraeth Cymru fel gweinidogion Cymru. Ond am beth mae nhw'n gyfrifol? Mae Llywodraeth Cymru yn gyfrifol am wneud penderfyniadau ar lawer o'r materion sy'n effeithio ar ein bywydau bob dydd. Mae Senedd y Deyrnas Unedig yn gwneud deddfau ar rai materion sy'n effeithio ar y Deyrnas Unedig gyfan, gelwir y rhain yn bynciau a gedwyr yn ôl, gan gynnwys ynni niwclear, materion tramor ac amddiffyn. Yng Nghymru, gallwn nhw wneud deddfau ar faterion nad ydynt wedi cadw yn ôl i Senedd y Deyrnas Unedig. Mae Llywodraeth Cymru yn cynnig syniadau ar gyfer cyfreithiau ac yn gwneud penderfyniadau ar sut i wario tua 26 biliwn o bunnoedd y flwyddyn ar faterion fel addysg, gofal iechyd, yr amgylchedd, diwylliant ac iaith a thrafnidiaeth. Gwaith aelodau eraill o'r Senedd yw ystyried, trafod a phleidleisio ar y deddfau a gynigir, a'r arian a gaiff ei wario gan Lywodraeth Cymru, a gwneud awgrymiadau ar gamau y dylid eu cymryd i wneud Cymru yn lle gwell i fyw a gweithio ynddo. Ers 1999, pasiwyd rhai deddfau arwyddocaol sydd wedi helpu i wneud Cymru yn wlad flaenllaw, a hynny ym maes ailgylchu o ran ystyried statws swyddogol y Gymraeg, ac mae Cymru wedi gwneud newidiadau sylweddol i'r system rhoi organau. Felly, sut mae pleidleisio'n gweithio? Yn y dyddiau pan ddechreuodd pobl pleidleisio yn y Deyrnas Unedig, dim ond dynion cyfoethog iawn oedd yn cael pleidleisio. Dros y blynyddoedd, roedd mwy a mwy o bobl yn mynnu pleidleisio ac yn ennill yr hawl i wneud hynny. Os ydych chi'n 16 mlwydd oed neu'n hŷn ar ddiwrnod yr etholiad ac yn byw yng Nghymru, gallwch bleidleisio i ddewis aelodau ar gyfer y Senedd am gyfnod o 4 blynedd i wneud penderfyniadau ar faterion sy'n effeithio ar eich bywyd bob dydd. Ond, sut fyddwch chi'n gwybod dros bwy i bleidleisio? Bydd mwyafrif yr ymgeiswyr yn aelodau o bleidiau gwleidyddol. Cyn yr etholiad, mae'r pleidiau hyn yn cyhoeddi'r hyn a elwir yn fanifesto, sef papur sy'n amlinellu'r hyn maen nhw'n gobeithio i wneud os ydyn nhw'n dod i rym. Cyhoeddir y rhain yn yr wythnosau cyn yr etholiad, a gellir dod o hyd i'r manifestos ar wefannau'r pleidiau ac fel arfer cant ei rhannu gan y pleidiau ar y cyfryngau cymdeithasol. Efallai y gallwch hefyd gael syniad o sut mae gwahanol bleidiau ac ymgeiswyr yn teimlo am wahanol faterion o edrych ar ddadleuon teledu a darllediadau'r pleidiau gwleidyddol. Ydy pleidleisio'n syml? Ydy! Gallwch gofrestru ar-lein a dim ond 5 munud y mae'n ei gymryd. Unwaith y byddwch wedi cofrestru, byddwch yn cael gwybodaeth drwy'r post cyn diwrnod yr etholiad ynghylch ble mae eich gorsaf pleidleisio yn eich ardal, a gallwch fwrw eich pleidlais unrhyw amser rhwng 7 y bore a 10 yr hwyr ar ddiwrnod yr etholiad. Does dim angen i chi ddod ag unrhyw beth gyda chi. Dim ond chi'ch hun. Yn wahanol i etholiadau Senedd y Deyrnas Unedig, nid oes angen prawf adnabod pleidleisiwr i bleidleisio yn etholiad y Senedd. Mae 2 ffordd arall o bleidleisio a allai fod yn fwy addas i rai ohonoch. Yn gyntaf, gallwch wneud cais i anfon eich pleidlais drwy'r post. Yn ail, os na allwch bleidleisio'n bersonol, gallwch ofyn i rywun bleidleisio ar eich rhan. Felly, beth rydych chi'n aros amdano?